apa kabar? Oke, bertemu kembali dalam kebaktian online TNCC Borneo Church at Home. Pertama sekali, saya berharap agar anda semua terus bersama kami dalam kebaktian Borneo ini setiap 2 minggu sekali. Saya juga berharap agar anda sentiasa sehat di sisi keluarga dan aman dalam perlindungan Tuhan. Oke, memandangkan PKP telah dilanjutkan, saya harap agar anda semua dapat bertahan dan terus bersabar ya. Okey, saya ingin mengingatkan sentiasa menjaga kebersihan diri, sentiasa berwaspada dengan keadaan sekeliling dan yang paling penting sekali, stay at home. Jangan keluar rumah, kecuali ada urusan penting. Okey, mari kita berdoa. Yesus, kami percaya bahwa Engkau akan sentiasa menjaga dan melindungi kami daripada segala roh-roh jahat yang ingin mendekati kami. Kami juga percaya bahwa Engkau akan sentiasa membuka pintu hati kami untuk menyembah-Mu. Ya Bapa, berkatilah hidup kami agar perjalanan hidup kami sentiasa berjalan dengan lancar. Kami ingin mengucapkan terima kasih kerana Engkau telah mempersatukan kami sekali lagi melalui kebaktian ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Tenang, damai, penuh sukacita, tebar kasih yang diajarkan Dia pada dalam samudra, tanganku ku angkat padamu, mensyukuri rahmat yang Kau beri. Hatiku melompat bagimu, sebab rahmat-Mu baru setiap pagi. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik. Sebab Dia baik, bahwasanya untuk selamanya, kasih setianya, kasih setianya. Bernafas memuji Sang Raja di atas gunung dan di dalam samudra. Tanganku ku angkat padamu, mensyukuri rahmat yang Kau beri. Kakiku melompat bagimu, sebab rahmat-Mu baru setiap pagi. Sebab Dia
mendapatkan. Ku ketuk pintu dan kau bukakan, sebab kau Bapa yang kekal. Takkan kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku, sebab kau Bapa yang kekal. Kasih yang sempurna telah ku terima darimu, bukan karena kebaikanku, hanya oleh kasih karuniamu. Kau pulihkan aku, layakkan untuk dapat memanggilmu Bapa. Kau beri yang ku pinta, saat ku mencari ku mendapatkan. Ku ketuk pintu dan kau bukakan, sebab kau Bapa yang kekal. Takkan kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Engkau selalu ada bagiku, sebab kau Bapa yang kekal. Sebab kau Bapa yang kekal. Cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, genggamkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus
ada lebih. Halo, shalom. Hari ini saya sangat gembira sebab saya diberi kesempatan untuk berkongsi sedikit pengalaman saya di TNCC. Saya sangat bersyukur sebab mengenal Tuhan Yesus Kristus, dan saya percaya Dia selalu melindungi dan menghibur saya walaupun saya jauh dari keluarga saya. Dan bukan itu saja, walaupun saya dari keluarga, tapi Tuhan sudah sediakan keluarga saya di sini melalui TNCC Berina Group. Dan saya diberi kesempatan untuk melayani dalam tim media di gereja ketika English Service, dan saya diajar bagaimana mengendali kamera yang size-nya lebih besar dari saya. Walaupun bahasa Inggris saya agak sedikit lemah, tapi kawan-kawan sepelayanan saya di tim media sudah banyak membantu saya. Kadang-kadang saya ajar mereka bagaimana bercakap sabar. Dan sebenarnya menjadi pengikut Kristus adalah satu keuntungan terbesar buat saya. Itu saja. Tuhan memberkati. Hai saudara-saudari dari TNCC Borneo. Selamat datang ke Church at Home live streaming. Saya harap semua aman dan sehat di rumah masing-masing. Untuk kebaktian hari ini, saya akan berkongsi sesuatu yang telah memberi inspirasi kepada hidup saya. Hari ini adalah 19 April, hari yang sangat special untuk saya, kerana inilah my spiritual birthday. 11 tahun yang lalu, saya dibaptis pada hari ini, hari yang saya mengisytiharkan kepercayaan saya kepada Yesus Kristus secara umum. Hari ini juga, saya teringat macam mana saya datang daripada Sarawak ke Sunway, ke Bandar Sunway, ke KL, 12 tahun yang lalu. Dengan satu luggage bag sahaja, tanpa mengenali sesiapa pun, tanpa ada apa-apa pun. Sehingga hari ini, saya ada satu keluarga dalam Kristus dan boleh berkongsi pengalaman saya dengan kalian semua. Saya hanya boleh mengatakan bahawa Tuhan kita adalah begitu setia. Jadi, hari ini saya akan berkongsi topik tentang Tuhan tahu semua keperluan saya. God knows what I need. Firman Tuhan ini telah menguatkan iman saya 12 tahun dahulu sampai hari ini, dan saya nak memberi semangat kepada saudara-saudari hari ini juga. Matius 6:31. Jangan berungsing tentang makanan, minuman atau pakaianmu. Bangsa-bangsa yang tidak mengenal Tuhan mencari hal-hal ini, akan tetapi setiap kali saya membaca tetapi, saya terujar kerana itu bermaksud ada wahyu di sebelah itu. Akan tetapi, Bapamu di syurga tahu bahawa kamu memerlukan semua itu. Katakan kepada diri sendiri sekarang, Tuhan tahu apa yang saya perlukan. Ini adalah perkara yang baik untuk diulangi setiap kali kita rasa tidak cukup atau kita tidak ada apa yang orang lain miliki. Ingatkan diri sendiri over and over again. Tuhan tahu apa yang kita perlukan. Ayat 33. Katakan, utamakanlah kerajaan Tuhan serta perbenarannya, dan semuanya itu akan diberi kepadamu. Tuhan berfirman bahawa apabila kamu menyelaraskan hati Tuhan dengan hati kamu,
apabila kamu menyelaraskan rancangan kamu dengan tujuan Tuhan. Dia akan memberi kita segala pemberian yang sempurna, pemberian yang baik. Dia akan memberi kita pertenangan yang even millionaire tidak boleh beli. Kadang-kadang kita tidak dapat menerima keperluan kita kerana kita tidak selaraskan our priority. Kita tidak selaraskan keutamaan kita. Arahkan fokus kita. Utamakanlah kerajaan Tuhan serta perbenarannya. Kadang-kadang apa yang kita tafsirkan sebagai kekurangan keperluan adalah kekurangan fokus. Lack of priority. Bukannya lack of provision, tetapi lack of priority. Utamakanlah kerajaan Tuhan. Apa maksud kerajaan Tuhan? Kingdom of God. His kingdom. Serta perbenarannya. His righteousness. Dan semua pemberian yang baik dan sempurna akan diturunkan dari syurga oleh Bapa kita. Sumber segala cahaya. Katakan kepada diri sekarang, saya mempunyai akses kepada semua yang Tuhan miliki. Ayat terakhir katakan, oleh itu, jangan khawatir tentang hal-halnya sendiri. Setiap hari sudah cukup dengan kesusahan sehari. Do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Keadaan COVID-19 ini telah memberi kesan dan mengganggu kehidupan banyak di seluruh dunia. Terdapat ketidakpastian, ketakutan, panic buying dan kekurangan. Kita dengar berita buruk daripada media setiap hari dan dia dah jadi macam sukar untuk kita tidak merasa risau untuk diri sendiri atau untuk keluarga. Setiap hari kita rasa risau, tengok nombor-nombor kes COVID positif. Tetapi saudara-saudari, Tuhan tidak menghantar virus ini, tetapi Dia telah menyediakan untuk kita jawapannya. Firman Tuhan katakan ni, jangan khawatir tentang hal-hal ini. Utamakanlah kerajaan Tuhan, His kingdom, dan perbenarannya, His righteousness, dan semua ini akan diberi kepada kita. Di atas salib itu, Yesus Kristus menanggung semua dosa kita. Dan Tuhan meletakkan segala dosa kita ke atas Dia. Tuhan menjadikan Dia yang tidak mengenal dosa untuk menjadi penanggung dosa kita. Supaya dalam Yesus, kita diperbenar oleh Tuhan. Yesus tidak mengenal dosa, tidak melakukan dosa dan Dia tidak mengenal dosa. Dalam Dia tidak ada dosa. Tetapi Dia telah menjadi dosa bagi pihak kita. Dia menerima semua kemukaan Tuhan. Sehingga Yesus berkata, sudah selesai di salib itu. Dan Dia menundukkan kepala Dia dan menyerahkan roh Dia di atas salib itu. Hari ini mungkin kita masih tanya, bagaimana saya boleh menjadi benar? Saya tidak pernah melakukan apa-apa yang baik. Saya selalu membuat dosa. Jadi, saudara-saudari, kamu telah terlepas good news ni. Berita baik ni bukan mengenai kita, bukan mengenai apa yang kita buat, apa yang kita lakukan. Tetapi berita baik ni adalah mengenai Yesus dan segala yang Yesus buat untuk kita. Bagaimana Yesus menjadi dosa? Dia menerima dosa kita. Bagaimana kita diperbenarkan oleh Tuhan? Kita menerima kebenarannya. Jadi, dia ada satu exchange between Yesus dan kita. Ketika kita mengingati Yesus, kita akan mengingat apa yang Dia buat kepada di atas salib itu bagi pihak kita. Utamakan perbenarannya dan semuanya akan diberi kepada kamu. Yang ini adalah jawapan yang Tuhan sediakan untuk kita hari ini. Kita telah diperbenarkan oleh Tuhan kerana apa yang Yesus telah buat di salib itu, lakukan di salib itu. Kita dapat menerima keperluan kita apabila kita arahkan fokus kita daripada
daripada apa yang kita lihat berita buruk dekat dunia, kita arahkan fokus kita daripada itu ke kerajaan dan perbenaran Tuhan. Perbenarannya adalah kita punya priority sekarang. That is our priority now. His righteousness. Amen? Dan dalam keadaan ini, banyak perkara yang di luar kawalan kita. Tapi ada satu perkara yang kita dapat kendali, iaitu fokus kita. Kita boleh arahkan fokus kita daripada apa-apa yang kita dengar ke Tuhan Yesus dan segala yang dia buat dekat di atas salib itu. Tuhan ialah gembala kita dan kita tidak akan kekurangan apa-apa pun. Jadi, jangan risau, jangan bingung. Fokus kepada kerajaan dan perbenarannya. Amen? Saya berdoa semua akan lebih semangat lagi lepas ni. Dan minggu ini, bolehkah saudara-saudari membuat dua perkara ini? Okey? Yang pertama, meluangkan masa untuk mengingati Yesus dan kebenarannya. Okay? Hafal scripture, saling mendorong antara satu sama lain. Yang ni, first thing. Yang kedua, show love. Menunjukkan kasih sayang dan bermula daripada keluarga kamu. Hubungi mereka, bercakap dengan mereka dan spread love. Dua perkara sahaja. Amen? Bolehkah? Okay, Tuhan kita sangat luar biasa dan Tuhan adalah bertakhta di segalanya. Tuhan tidak akan berubah dan Tuhan akan tetap setia dalam kehidupan kita. Arahkan fokus kita kepada Yesus. Tuhan tahu semua keperluan saudara-saudari. God knows all that you need. Utamakan His kingdom and His righteousness. We miss you and stay healthy. Terima kasih kepada semua yang ambil bagian dalam ibadah Borneo Group hari ini. Ya, untuk yang membuka kebaktian, untuk yang pujian penyembahan, yang berikan kesaksian yang luar biasa, dan untuk Kak Jacqueline yang bagikan firman. Wow, pasti kita mau jumpa lagi 2 minggu ke depan. Apalagi kalau kita diingatkan hari ini bahwa Yesus sendiri mau berikan kebenarannya kepada kita. Tanpa kita bayar apapun, tanpa kita melakukan apapun. Dan dia pun berjanji bahwa dia akan memelihara hidup kita. Tidak perlu khawatir tentang apapun. Wah, kalau diingatkan Yesus begitu luar biasa, sangat bagi kita, pasti kita penuh dengan sukacita, sudah tidak stres lagi. Amin. Oke, tetap sehat, tetap aman, tetap di rumah. Kami sangat rindu sama kalian semua. Tapi pasti dalam waktu Tuhan kita akan berjumpa lagi di TNCC. Tapi sampai pada waktu itu, marilah kita tetap ikut ibadah online service Church at Home melalui online streaming ini. Thank you semuanya. God bless you all. Perbaik satu berita mengubah kisah sedih jadi ganti cerita.